Oshafo ya chacha obibia ba Adepa TV eso. Atena se de enkoma ekoso ma we no ye de ba Adepa TV so ya ba bedi hu nkobo e de a kire wiase nyina. Ene ensembe ne gu apro so ene ye ba beka ho asem. Nyina ne se obatena Ghana hanom aye adwuma abo obra na obotu kwan akotena bluchire. Dean fa eneye ana dean eneye. Ensem yi enene matome safre enuanum anasa ema banu a omonim de na abran nyina no ye twi nkomo fa san nkomo yi ho na ene ababa baako wo me ni fa so e fa no Slim Tilly ana yewo Josephine ono so ewo ye ncha entem hanom ana dwumadie so wo adwunkyere bi a ebra nkomo ne koso no obetimi attest adwunkyere edi aba nya me di dwumadie ho chame dwuna ne akwasi agiman obetimi afra me adwo mani age ho pa ebusafo mo akwa Adepa TV so ye nua Acho nimpombo ko de. Nkopo adom ye ho ye pa. Ya no mama ne so kakra de mama hefo. Yate. Me ko me nua mai mu enchen. Na makwa akwaji omadwo nkyere ene nkyekire mu fa sansam ye da to dwan. Nua batili ensem a me de ato dwan no. Wadwo nkyere wo ho ene sei. Me de madwo nkyere wo ho ne sei, me de metu kwan. Akobọ bra ne wo ho. Ope akwantu so bo travel from Ghana ade akọ amonone. Me pa cho an. Wo so wadwo nkyere ne sei. Ede majo nkyere ne se metena me meimu ya o my Ghana metena he ya mini aba o kyere se wo de obetena o maimu na wa ye adwuma enne bebo o nkyere mu pa ene sei a wontu kwan no Mr. Jimai me nkyere mu ne se metu kwan akotena ma me ho akyere me de me metena me kurum Ghana because amman ne kura benya me ho mfaso metu ya tax ne no ma bebre aha so tell me bia me pe na me koma adwuma enti abrokyere nso eno amwa me because tray kura na wo de ko adwuma ne nyize wo da wo na because wo da ese bibi gina wo so ye man mu so pleasure bia ni ha so ho na me metu kwan akoma me ho akira fe na me ko from man panyini se won san fe ye sika kakra na ye nya ne mra ne ya sa me fo wo mra de misaje ma me de Ghana he ya na me metena bo me bra e ha na metena ye madwuma because e ha na me ho to me aduane a me pe na me di obi nsa me so me dan time on ma me ho hyehye me e wo mo tua dan bo so me ka me so bo so me ne ha enya ne sa ha 1 year 2 years so ho eti be de me Ghana ha ne de me pe ha e cha abrochire no ene enua ma no bebre ho akire ho akwantuo mu eya no ho fi so wo kodo ho an ho to ho nto sa ho nto wo dan kura ka no nya easy e bi da bonti so many years so na me mete ha me ho to me meti me nya me sika kakra na me de akoto me plot kakra na me simi dan eti wono be fra bro kire beba na ho se me yankasa me koma nim se wa ho me koma nim pa eti me de se me simi kwot na bro kire de enya adwuma me de metena me Ghana ha ya na mabọ me bra me nua ba wasema wo de atudwa se obetena Ghana ha no ye adwuma no mamu sa wo na mfo mu wakontum me wo na mfo bebre because enu ma ne kro hu di firo ba ye ne yeto wo mu ko fa ne ma ne wa bro kire ho ba ye ne yeto no wa na hu mu na wo hwe wo so ho a ya hu no ma sei nkosoro baby e bi kura ho beba Ghana na me ye chen no ai bebre beba na me ye chen no kura enti oba no no be hu ajapade no wa ye na no hu say yes wo so ko wanim aha nti se wo tena Ghana ha na wa wo ye wadwe so obebọ bra kra che bi ono odo ho ai nti se wo ye wadwe so betena wo ma we mu abobra yi a ebetima si wi asa bi wo kontu bebre wo betimi abobra na ma wanka se wako wanim ma wo say yes baby ya wadu no so wako wanim pa just wakasa wo mobra no ai wo se yo enuano bebre nipa bebre o mo kon do so motu kwan wo no mo nya adwena na dabi me no wo nya adwen because obi nkodu kura na wo free ai bebre nkodu obi busuani akọ so many years until nka buni aba ede na mo ne ji pa so but o tena o ma we no de ma manage ne se abekwan kura me nkodi konkomu de wo abekwan yeah me ni konkomu de kon suso ye mono pa na matwi so dawa ni ade na me de atwi ade ni wa be hu say yes wo didi me kodi konkomu aduane ni fufu na ade me kodi ni wa abrochire wo e wo se me di tim e wo Ghana se kontom renkwan kontom renkwan ya burabu ni e fresh yeah yo eti me de me nko metena Ghana yo ashafo oguso a o hwe e wo Adepa TV so eni aba da to dwa sa won de o ma we mu no pe ayaba ye ni aba
Tilly Brown wono no miniaba unchire chire mu pa a de mahwefo ene se obotu kwan no menhwehwe mu ne se yen ma we mu wo ma me be bratiti ne mo remi de wako school ba wo be we school no adwuma kra wo nya bi na waye dai waye enso abrochire nti saa abrochire no wo we school no na wadwuma eda ho a wo ye dai wo kwa akoy wo benya adwuma no so mfaso ena ye mpanimfo no ankasa nso wo man mu no wo ma boa ha sika ho o mo de ba hon be establish bi se o man ni mu ya adenti na mpanimfo no fa sa sika no emie bi adwuma ne ma na ne nkwala na o mo wie school no o mo tifi o mu ni dwuma ye no mpanimfo no fa employee wo mo enti mpanimfo no ankasa na yan wo mo benefit from yen wo ma ankasa kropa hu se o man yi mu nye enti no me amete o man yi mu na me brema mpanimfo no me brema o mo kwa na o mo de akwa no enti the best thing is so o mu nyina ekode ya ne o mu nyina abekọ ni akọbọ ne wo honom because mimi hu za abrochire beboa ma brabo de ma fa mutim sa abrochire beboa ma brabo enipa bebre tete kwa university graduate omo ton so ni ade omo nyina tete kwa enne Ghana ha say na higher into the sense say obi wie kra na so kopa adwuma ya agisa wo de oba wo de ne hokọ okoye nkwase asem ansa na yafa no adwuma me die me amete ya die akontuo ne beboa me because empanimfo na ankasa ya we say akontuo oyale wo ha kra ho na obeja ya le hwehwe say ho de enti na bibia omo ba ho no enti me die me so madwen kire kakra no miniaba o kasa bebre de na ma okon do pa se wo anase e wa brochire a e ma wo pese wo tu kwan ko honom no me ti he so wo kala na ekita me no se me wo honom a meba no me kala no is different okotena we ho emframa no kwa fa ho wonye different color afenso wo ba banyema wo enso ye betua ne ka Ghana ha e ma dodo sei na wo aban na tua wo mokada e ma dodo sei enso e ho no bibia edro bibia ko hospital a insurance e cover bibia Ghana ya yes insurance we cover enso enya no kra nkasa wo betimi akọ hospital Ghana the other time my sister bi wo ye na me ko share no hospital obi a wa wo foforo no akra ya wo no foforo no ye de ade na sefom na one obatan ne akwala ne ye dey eda so enti we oman ya wase ni partner mu esam fifre bre na aban na gi ye ho tax enso ne enya de ye pe da bi me de akwanto de ahe fabroche fan na agwa hu se hospital be na obatan ya wo ne bada fom hu bi da enya no kure unim se obia na betu ya ho akọ hospital unim Ghana fo go hu kire won kure sister nka won kasa je kokoshe kwan ye de won fa so e bi da prison papa so na brabo na de na duru ho de sa okọ na sa wo ye de o man ne pa wa brabo mfa on prison na brabo na de na duru ho sa wo kwan ya na wonya papers wonya papers a wo de ko wonim sa Ghana fo ko obi na ni paper ye collect wo obi ko be 10 years ko ni paper wo mata eno na emfa ho ya brabo na de ye koduru ba bi e wo se ba bi pa ne ba bi bone ene mo ko ya mama mfra ban sa ban me fa mo e ma ye sika ne ye jeje no ha no ye de bo aban no ye nkasa aban sa for plane fa me fa mo wo ho e ya mo tena ho nipa na ofre sa aban e me fa no watie nanu masam a enu ti na aban ma me fa no okay ugusa o share Adepa TV eso dwumadie die in fact Adepa TV so na obunsa ebeka no yenu abai say on the obetena oma we ni mu ayadwuma yenu abai we so anase tile so ono so kire se on the akonto na opa if say we free awana ne bakra no hu na otumi say yes nipa we de ne kana ay say zoom me na yenu abai we so wode se bebre atudwa say one de obetena oma ni mini aba pipa cho yemra wo so wan kasa no what na ha oya adwuma usikasam ene adwumam ene wasomdwe etesai e wo mawe mu Mr. Jima bibia ye kama me de me hu ne se bibia ye kama because me sorry a me ndai obi se obi ma meduane ni me yankasa na me bre me moje na me ye meduane na me de aduane me pe na me die na wono wa akwanto mu so na aduane a wo pe e na wo bedi e wani obi na be sorry de aduane abre wo aduane a wo so pe e na wo bedi me da se me na ba me ba wo so to asema me Mr. Jima me bra ba ko okoi me se okosi ono ankasa ni nua so jene keke oso opamo ni frifi ho jene keke etiabroche de enye easy ye hu no Ghana ha se wokọ ana wokọ enye wokọ ya na wokọ enye trasa o emi so amanfo na eka kire wo se ho no mo den na se na ana se wo gina so kan wa asemi oh Mr. Jima se me hear television me hear TV so me hu kwan a wo mfa so ele me hu bra wo bre ene kura social media ne ade be obitimi de bibi beto na wankasa wo nsurum enye we atimi de free me mo fra bre mu no me ye ma jo se me de Ghana ha na me tra bo me bra Ghana ha because you on panyfo bebre o Ghana ha o ntu kwa da so won yeye pa o won yeye ena se me tia na me nya me sika na me se betu kwa me ko di 1 month se me timi aba and just me ko tsena bro chire akwantuo ene na che se wo kra pa akwantuo yo
dabi o se de wo sika se abrochire no abrochire nya wo hu ne se abrochire na ya abrochire o me wo manyokofo wo mutimi ka ho asem pa wo mu kura ba no mbe hu mi a wo hu se yes na kala ho asem akene nku ye nto abrochire fo no mba ha na beto nku ne ade ko Ghana fo na mo na aba ha ku no mu wisu e wo ho na wona ye se ho na enwu ne mframa na wo ho ni ti ene hu ne kala ne sa so that's ene ye kura ye ho toye memeti ane me ho toye ene yare ye ba hwe ho wo wu ye Ghana ho se ye wusa wo hwe ye bibia ye fan wa ha enti wono wo hu ne se oti abrochire na wo se wati abrochire me de me hu ne se abrochire ye ni aba na wo kasa na wo se wo ne nkofo bibiri di nkomo waye nkofo bibiri ho nkomo be ne nsem be ne no muka oh me de won tu me fo ena me nuanam fan wo ho but me de me particular ne de me abrochire de me nko chese taxes ni ade won tuan nya asam ketwa bo so me beso na ade wo kra waye waje se adwuma no obeye mienu no obeye wo part time ni ade akeka ho no aban ni hu se ebi kra wo bu obi kwase wo nti obesa tew de wo tew ba kofo ne kra no onto se wo ye adwuma ni 2 times e wo ho chese wo be fa se wa night na pesa wo sa come morning ka ho a wo ko a wo tax kra mpo no Ghana hetimi top lot hetimi top lot me de me nya ne Ghana ha ni nyina ebi wa ha Ghana ha aban o my light free o my electricity free ye twa ni nya bills no ba bi ebi wo bills no twa bi wa ha enye obi otena Ghana ha so na esidan a ono so wo ajapade amanfo bebre atukwan a o my ajapade obi ti Ghana ha sei won tu kwan da enso ajapade onye bi da ye nkrofo bebre wa ha sei a nkomo tena o my Ghana mu a plot kran nko ntimi nti sika nya dai entobi enso enam akwantu enti no edan a obesisi di na busuafo any companies a we fra ma no ne abesi as I employ Ghana for ewo mu no enya easy even permit me aka cho yenya akasa ye kwan ye nam so yi aban ti ye tax enso hwe potholes akese Ghana nya bia wo se ni partner de ni sika support bibia because sika no dey support ya ye mpanifo ni na edie omu wie nso omu sa boabo sika na no asa de ba ma no ne ho because e ho de ye mu sa mpanifo say adenti na ye omu tukwan e ho denti no omu ba omu sika no emu yedu e na afen so mu twia in hour 1 hour bia ni sika we dey watching imagine say Ghana ha say obetimi na obi akoye adwuma 12 hours obe make me fan say 5 cities na me makoye adwuma 1 hour ho ni amake me 10 cities no wo dem fantasy se betua me ye be obeke kan bom kura tua me bosome 10 cities ni meje sei na de ono so agira ne na so fitia no pakop manwumre no nsia no wono pay no 5 cities no ne so kan bom na hye de ntia meka se ho no ye de Ghana ha na sisie wa ha nkasa omo bia nwuma de amanfo to no na sisie wo ho enso ho no na even kura se ho ne se nya ban adwuma na se ye obi adwuma keke kura na wo ya eho de mra ya adwuma wonim say na wo bedie 2 hours 3 hours o se mi chi aka so do sika be ma by Ghana ha say no oh minhu say ya adwuma de pay 3 weeks 2 weeks month no 1.5 na se be bia wote no so wo fa ka we say ya e ka wom dodo de o kan me ne nya adwen me de Ghana ha na metina me nko ba bia ha na me ye madwe se metena bo me bra ensi me so me bo me bra ma na yi ene me hu nkrofo bebre so won kwa abrochire da won fu play kra da so dwumo wan ne Ghana ha na nya asam ketwa so na wo ka support wo so no e bi kra na wo street ma wote no o wo sika wo so wo fa nye o pesa aban ne freedom wan no baba ye mamo what you say aban no waje tax me nya kire say aban no oje ho tax enya agobusa abrochire e kwan de ahen na amanfo de o musika ye ni nyina efra aban botom because to tena okoye adwuma 12 hours e wa abrochire okojira na aso 12 hours o wie diskala koma hospital for no o de koma doctors na wo abrochire wo no abrofo no wani ati o wani ati pa na Ghana for ni enim okoye adwuma na okoye o wie di ajale ni sisi akojira na aso 12 hours o wie jale ko na okotena ho na wa jale o wie diskala koma wo ho what is yale na bi wa Ghana ha ye nyina egu ya Ghana akwa na sisi yale wa ha mo yare na wo ba bia nya adwuma nya bibia nti na mesisi yale me ya botere ajublo hospital no de sisi na ko wo wisu Ghana for no na Ghana for di ni muntira we wacho we ajublo se de ebe hana ahefo ebeti yen kan nkomo na yidi ntiro ya ne ya ba fama kama me ne ba o kire se sika na mo je no o mo sa na ngasa yes abrafo no wani ati o woni ati papa won wisu Ghana for no na Ghana for no won ni muntira o ko jira wona so 12 hours akoye adwuma
Ultimate Trasio. Ultras over Tiama Wankasa. I'm returning to Ghana Hana. Yeah, free BBI before they know. You're free BBI because Ghana, how you man up, ultimate Joa. Ultimate Nasi. I'm returning to me. She. Mamma Casa Muncho. Even say we buy a road because I am Ghana Habiwaha, media the minimum say Ghana Habiwaha. And now broach even grow be a Juma insurance ye Juma. Ghana will be a Biana Juma and so insurance in Yajuma. So I work a woman as a Wajaria while we sick on Adbeko Hospital. And so one media insurance ye Juma a company in a show. I found one on Hoka. Media broach me papa, me cosway Jinasaka went to a dear ye. Okay. Many about me pacho, Uncasa Mono. Which is so you crown to me far from. Other Hanum, oh, you might me you for now, Obras, you be out. Oh, and yes, our brothers, oh, me our phone. So, when you call with me, a picket, I when you call with me picket, I gonna hire picket, of course. Barbara Chedi, with me picket call, running about it. What be a Juma? Okay, me fancy me Ghana Hana me Juma. What be a Juma? Now, Baba, Nami Gina Fons on where Jumaguya, about day. It's a baby, and to running on Pinama on your collar. Jumabian and Mra Honum, who you say break internet, Jumabua break room. Break time, not me the jet your peso ye bia. And it's in a Ghana, and you might be in a cry and cosono. Ghana for your serious. And to quite not be a seriousness in the air side. A year, Ghana. Yeah, President Akufo-Addo buy and Sholas, the year Ghana. Obi what Ghana ha or na just insurance onye enti saade ya wonye na do hospital ho dia ene ombemio won de ne aye health insurance de sika ni nyina ade be ma enti ne se obi an koye health insurance enye se me enye se me ka say like insurance ni nya adwuma Ghana de me ka ne say on say amanone no ma bia me company we ka sama fo mu nyina me insurance mo sure say bibi tu nipa na obekọ hospital me njim free ni sikam. But obi be a big company or Ghana has say oh yeah Juma we nyamfa so free workers so we yare wa usika na wa save ni bi no and aside be hospital enti say abrofo ni use ya mai mu ha Ghana fo no so omo so bi aduma no omo so use ya nya no omo use ya nkwase ya use ti medium kam de betu kwan. Okay. Yo Samuel Uguso a wo hwe yo Adepa TV eso studio ha aye hyehyehye ifise enuanom banu minim senka wo so unya kwanya nka betena so na wo so wo de wotiri mpo na odwenkyere e de aba o dwumadi eso Samuel no botimi atwere wo adwenkyere e de agu video ya wo hwe ase yensa betimi aka number de gu so no wo adwenkyere bia botimi afre na wo so de wotiri mpo na odwenkyere e de aba so se e betu kwan akotena mono ne ababra announce say ye betena ye maimu na ya adwuma na ya die na am ye ne atima bi ti se wo odwenche no onua mehwe enewu kwan e wa Adepa TV so ye ba enua ba so ebiem wo enkomodwetwen eso onua ba enipa bebre aye ready so mutu kwan wo so kire se enikwa so mutu afutuo ene asembe na obeka na wo de convince mo se de be no mutu kwan no me de kakra metimi aka kire ho se Ghana ha wotia na wo ye adwuma wo nya sika wo bobra ekoso etimi de made se de anniversary wo ane se so ombeko no mbeko ko ha de wo ntire wo Ghana ha ya no wo nya adwuma na nyame be ye wo adom ama de wo pe bia no wo sa aka message man me ba we still now we control na obisi edine ma control ede ehum na wo ti wo sia e ma no ye wo dese wo ti kwan de ma ne ye me de esemetu kwan ne se metu kwan a metimi abaye ajapade wo fie Ghana ha metna ya adwuma sika na beba no queens enso me kra na asome ne mema but abrochire de pay no aban ne betete de de menya wo so no ebe boa me metimi de aye ajapade obutu kwan akotena mo na content kra de na ma no ye de wo ho no ma wo ni gi akonto sa de ma ne ye de ne say even though aban ne betete me tax but sika na be ka tire ne be so me one metimi abaye ajapade wo efie two Ghana ha say no se metna ha say ya aban betete me tax and all those things but sika na be come sem no queens metimi mfa nya ajapade say the yetua tax wo no yetua bi wo ha se business a wo ye no wo betua ho tax but wo nya mfa so free mu de be nyina ye queens wo sa wo workers kra wo de say sika no betua mu nyina aka enti me I prefer say metu kwan because akwantuo no papa bibi wom sa akwantuo no bibi ni ma enka obi mprise obeso we prekopese wo tu kwan ho na tene mem na ne ho to no na so mu dwo no wonya bibi free wo se metu kwan wo tu kwan che se bibi wo ho akwantuo du eye ti metimi atumi sister ifu say onya adwensa chiwa na on try so obetu kwan onko pe amano ne de no
ene ha say die no hwe obe hu say within short time obe making big time e wo ho na or the compare ha say die no obe hu say what the years bia what tena ha say so what the bobra no what the adi agoro Mr. Jimai won mo aburuchire no won suso won baga na ha won supa e ka won kuna nke ne won waga na ha say so what eti aburuchire die enye easy aburuchire den pa mami jai obua enipa no wo sun ho danity na wo one person wo beba ho binti na wo kasa wo betimi kasa o me baga na medi 3 months but obedru Ghana say pe within 2 weeks or me say ko back ho de enko be say ko back mami jai no kra de oboa ebia no watena wo che no so bebi wo watena wo cha so no wa used to wo ba no hu so na kasa ne ma na mu pon wo tena mu kra nye wo boa mami jai sajimanya no kre enya no kre so wo ba so ono ankasa wote wona anka ono ade ne ho ete se de wote Ghana ha na wa ankasa bibia wo pebia na wo ye na oba wo nya na adwese obekọ o hyamla se okwa wo che wa ha na okwa ebeyi na adwuma madi wata se Ghana ha so de wote a wa ankasa e na wo de wo ho e na wo ye wa adwuma e no nti na opress wo bekọ o che se wo ba ha na ha hit ni kura na wo hyehye no ene nti na opress wo ye de wo ye ne ntem na okwakoto ani nwuma zo obi oba ya ma de 3 months wo free wo betimi bet obetimi abedi ya just 2 weeks no okọ ade aka no de ko rest wo fie bi aha ne nye Ghana ankasa na ha nyo ha nye Sajimanya obeba obeprese obekoro na ha no ba onye hwe na okotena brochire no otimi meye bibia wo Ghana ha enti krofo beka enu ti na so opress akwa brochire no na waba na wakasa wo fie a wo kikitawa na ya ma wo sa meditere mansa wo so woko na woko e no mebo bra bia wo Ghana ha enu ti na oba no ne ho hyehye ne sa wo sa akọ back to abrochire no yo samre ahefo samre de obi ani abere de misuma dwo nchire ni mesro number na go screen so no take number no na wa gen nchire no testable na sa fa frame na yesan kan wo de so abrochire ene oman we anasa kontuo ene so betena oman mo no de na opepa ensemi ayensem a amanfo e betwa no part 2 because yetimi nkan sanse mu enwie ne enti ne krakra mu no meba abaji minu amanum adwen nchire ene mo futu esem na afi yede dwumadi no aso hanom mamemra menu abati de so tili wo de free invitation bedu samne no o kire se akontu de opepa mai bibi kakrai na omo ni gise motu kwan no omo tie won se amame o ka sempa de metimi de ama o my Ghana ma obi oya na adwen so be ma ne ba ko school aduru akiri bia no buwa sesika na no fa wo ba ne tu kwan na satitu mo wrem sa bua no no wie school ne wa ama no no wie school wa ama no ne a obenya adwuma ye na afemfa so no wate bia di ba o ma Ghana we mu pa de wo ban be wie university wono abe struggle me ankasa me sister wie university okita first grade and so no because of say o mine no kura ni munti no bitam say sister no ye adwuma bai me ankasa me maame ena di ni sika asa establish school amana what is school amana me nua na ye dey graduate be break wo mai mo munya adwuma nye me say emesi sweet say me start say me wo a me ma no me make sure so mu do stage bia me do betu kwan no makoto school su ni wo ho no manya adwuma o because how do wi a obenya adwuma enya ma me fa ato beje ana ma me panyi bi ni wanim ne nkwa eno so panyi ni kura bedi wanim anhye ya no akonya azan obeji usika no wadi ama no ne ntesa okay ama no ntesa so krakra ma ma so say me so krakra ne say obi ato fie ajapade e de ama ne ba so mfa nkwa abrochire be 20 years ni kra won ten nka etinye bibia na wase upeja oba na so de ne ka abrochire otigana ha na be boa na mo onye ye wa boa na mo onye adwuma wa boa no onye ni bibia wa minim so nyankopon ya adom na sa wo so ba boa oba no so de ne be ka abrochire be ka ho de ana won ten nka na be sa kompan bo edifo yi ho de ene sister ye wadwe sa oba na otena abrochire otena Ghana ha obeye yie enti se uwo mo bia so de be boa oba boa ne se wo mana tena Ghana na wa yie yo ahwafo eden sem no ebesi e wa hanom na wo so wadwe nkyere no hwerobla frena line no na enim komo nyamenka mo dwuma de mi amade blamo medua ne akosi agiman wetimi afrem agio bene je ho meni mini aba wo mini fa so fe no ahofe tili aha tili no ana mini aba so obonkumi so no so ye frɛ no Josephine in fact kasa ye mo kan ye no etokoma so a mananya ode na dasene ihyem bi ma abrani nyina no wo so utirim pɔ no wadwene pɔ no ode abo adwumadi amanatim akoso edo bi biase me cameraman obo a me etwa video ma me so no ye frɛ no Raymond
Mr. Ray ha ne dino no Adepa TV ana gusa wo hwe nyame nhyira mo nyina e besa hia biom